Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sohib Bale Bang Ji, udah pada ngopi belum? Alhamdulillah. Ngopi dulu dong, semoga biar tambah segar gitu. Ngopi di bale sambil duduk. Biasa nih Bale Bang Ji dengan Bang Munir di sini pastinya. Yang belum subscribe, subscribe dulu ya. Kenapa sih di subscribe? Biar kita dapat update nih tiap hari, tiap kita kulik kate. Kulik kate, kulik kate, ya. Kulik kate itu kita nyari kate, kita cek artinya, contohnya, kita ambil hikmahnya. Mudah-mudahan bisa bermanfaat buat kita. Nyok, kita kulik kate yang ada di KBB ini. Kamus Besar Bahasa Indonesia pastinya ya. Sambil santai, sambil kita belajar ya, sambil kita ambil hikmahnya. Ya belajar nggak sengaja lah, sambil ngobrol-ngobrol kita ngulik kate ya. Tapi insya Allah ada manfaatnya ya buat kita semuanya. Yang belum subscribe, di subscribe dulu ya. Di pojok itu merah-merah tuh colok aja sampai abu-abu ya. Diulang lagi bang, iya, bawel nih abang nih, iya, nyok langsung aja ya. Bahagia nih, sering banget kita sebut nih. Hey, semoga bahagia ya. Kata yang kita kulik di sini bahagia. Bahagia itu artinya di balai, di apa, di KBB ini adalah ada dua. Pertama itu keadaan atau perasaan senang dan tentram. Artinya apa? Bebas dari segala yang menyusahkan. Jadi kalau kita nggak ada pikiran yang nyusahin, ya bahagia otomatis. Terus kedua, beruntung atau bahagia. Jadi ketika kita dapat keberuntungan atau apa, kadang-kadang ya kita langsung bersyukur, kita bahagia. Hah? Alhamdulillah nih, cakep nih, cakep nih, cakep nih, cakep nih. Ya Allah, bahagia, bahagia. Udah tahu kita artinya, terus kita lihat turunan katanya nih, ya. Pertama berbahagia, ada kebahagiaan, ada lagi membahagiakan, ada lagi sebahagia. Ya, sebahagia. Nyok dari kata bahagia udah turun ke ada berapa kata nih. Coba kita lihat yang membahagiakan ya. Membahagiakan itu dua juga nih kata kata KBB ini. Pertama menjadikan atau membuat bahagia. Ya. Membuat atau membahagiakan itu kita membuat atau menjadikan sebuah rasa bahagia. Ya otomatis membahagiakan itu dari kita atau dari orang-orang datang, lu datang ke sini sama ketemu gue, lu membahagiakan gue, lu bisa ketemu nih ya. Apalagi lah dia bawa dodol ya nggak. Nyok kedua mendatangkan rasa bahagia ya. Membahagiakan itu mendatangkan rasa bahagia. Jadi begitu dikasih oleh-oleh, kita mendatangkan rasa bahagia. Mendatangkan rasa bahagia. Satu bisa menjadikan orang itu bahagia, kedua membahagiakan itu artinya mendatangkan rasa bahagia. Ini cakep banget nih kalau kita mau kulik terus nih. Kita mau tengok-tengok ini kate. Apa sih ini maksudnya ya? Ya maksudnya udah tadi itu dua kesimpulan dari apa KBBI, bisa jadi membahagiakan, kedua bisa mendatangkan kebahagiaan. Ya, cakep nggak tuh? Cakep banget. Nah sekarang yang namanya membahagiakan itu kan cakep banget ya. Kita bagi berkah sama orang lain, betul nggak? Apalagi saat kayak gini nih, kalau ada yang punya rezeki boleh juga nih ya, bagi-bagi ya. Kita mendatangkan kebahagiaan tambah lagi bulan Ramadan ini, berlipet pahalanya ya. Otomatis kalau kita membahagiakan orang karena Allah Ta'ala ya, Allah berkah. Nyok, kita ambil hikmahnya yang utama, dan utami adalah ketika kita mikir tentang membahagiakan itu, otomatis kita berpikir sama orang-orang yang kita cintai. Di dunia ini yang pertama kita cintai siapa? Pasti orang tua. Ya. Terus pasangan kita, ya, anak-anak kita, teman kerja kita, sahib karib kita, semuanya. Ya. Rasanya kalau udah deket di hati kita rasanya pengen bahagiain. Kalau udah deket di hati pasti kita itu pengen bahagiain. Begitu juga dia. Pasti orang-orang itu yang udah ngerasa deket sama kita, dia pasti pengen bahagiain kita. Itu otomatis. Itu udah panggilan hati, ya. Nah, yang paling utama tadi kan kita bahagiain orang tua. Masalah ini yang masalah ini, ya, orang tua, ya. Yang masih punya orang tua, masih punya kesempatan. Nah, yang belum, yang udah nggak punya orang tua, ya mudah-mudahan selama dia ada kita nggak nyusahin. Nggak nyusahin aja kita udah bikin bahagia, ya. Apalagi kita bisa ngasih kebahagiaan. Buat yang masih punya orang tua, yang namanya ngebahagiain orang tua itu kita berlomba sama waktu, ya. Pertama adalah ya kita nggak tahu masalah umur, ya nggak. Masalah waktu kan masalah umur, ya. Dia duluan apa kita duluan? Itu dia. Jadi kita berlomba sama waktu, masalah membahagiakan orang tua. Nyok, mari kita tanya diri kita. Masalah membahagiakan itu bukan cuma materi, ya. Kita sering datang, ketemu, ngobrol, ya, bagi cerita. Orang tua itu bukan apa, didengerin aja ceritanya, udah seneng banget, ya. Udah seneng banget, apalagi orang tua ya, perempuan gitu ya. Ada aja yang dirasain, ada aja yang dirasain. Pasti dia pengen ngomong sama anaknya, ya. Ini nasihat buat, bukan buat, yang pertama buat diri aneh lah, buat diri aneh ya. Mudah-mudahan ada hikmahnya buat kita semua. Nyok, itu aja kata membahagiakan, kata bahagia ada kata membahagiakan. Mudah-mudahan ini bisa jadi renungan kita yang masih punya orang tua, masih punya kesempatan. Nyok, kita sama-sama ya. Itu aja Bang Munir dari Balai Bang Ji. Semoga KT ini bisa ada manfaatnya. Kita tunggu video berikutnya di KT selanjutnya. Kebalik. Kita tunggu KT selanjutnya di video berikutnya. Terima kasih. Wassalamualaikum. Dicek, cek, dicek, cek, dicek, cek, dicek, cek, soundnya dicek, cek.